Pamiarsa, sabeh deres sané nglintang ring sawatara wewidangan ring Bali, daweg galahé lintang, naenin manggih banjir ring sawatara genah. Duaning asapunika, pikobet punika nénten mawasana ageng ring parikrama adolan ring sawatara peken, sakadi Peken Kumbasari, Dénpasar. Anutin seselah ring Peken Kumbasari, Dénpasar, tanggal 28 Désémber, kahanan peken daweg galah semeng sampun sayan kakosekin pangunjung. Para pedagang kapanggih maparikrama sakadi ketahnyané. Lianan punika, salantang tukad Peken Kumbasari nénten kapanggih toyané ageng. Daweg kagingsirang ka pelataran Peken Badung sangkaning banjir lintang, silih tunggil pedagang New Fitri maosang, sabeh deres sané kapanggih galahé lintang nénten ngandegang adolan pedagang. Pedagang kantun mabuka tur madolan sakadi ketahnyané. Mawinan kahanan peken katureksain aman. Jam 1.30 apa 1.30 kita masih tidur sini. Terus pedagang saya kan kena banjir banyak. Ini saya nggak tahu, saya jam pagi ya, jam 6 baru udah. Jam 6 aku terus ya bilang apa, men tahu ngerti saya bilang apa. Ini saya jual sini, jual ya sembako apa gitu, kecil-kecil. Ada kerupuk, sembayangan, ada ban kan. Nah, juga ada semalam. Nah, itu kemarin ya, apa namanya, ya buahnya semuanya. Buah apel, mangga, apel, pisang banyak. Ada juga gini, ya, talentang, itu alat-alat banten. Satu ada yang hanyut dia barang. Hanyut jadi barang, uang. Lianan punika, pedagang sané madolan ring genah parkir basement Peken Kumbasari, Ketut maosang, para pedagang sampun madolan daweg bulané lintang, sarana miwah prasarana panyokong, pamekas basement Peken Kumbasari, taler sampun kabecikang, mangdané sida ngicénin rasa degdeg majeng pedagang utawi pangunjung. Ada itu kan jualan di sana, di pinggir jalan tuh. Ya, ditata ada di sini barangnya. Terus ada hujannya datang, langsung dihanyutin. Barang-barangnya Ibu banyak yang hanyut, Bu? Semua tuh ambles. Cuma canang tersisa tapi bungkus aja. Dibungkus blongsong itu. Saya di sini sampai tenggelam gitu semua. Takut banget. Semua bilang orang di sana ada yang hanyut. Oh, jadinya takutan. Ke pinggir toko minta perlindungan. Tinggalin, diselamatin cuma dapat satu aja. Semua hanyut. Anutin seselah ring lapangan, kahanan Peken Kumbasari wusan sabeh deres nglintang kapanggih aman. Para pedagang taler ngaptiang, kahanan sakadi puniki sida mamargi nglantur tur antar, mangda ipun sida madolan malih, duaning pangraos sasih nénten janten. Bunga Widrayani, Bali TV.